Gua kan bilang baik. Kenapa lo? Eh? Lah, lu bocah. Hah? Kesambet lo. Lah ngapa sih lu, Nyi? Lah eling. Digalakin lo kemplong. Kuek banget sumpah. Anak gue kerja nangis. Gua ntar dibemplong, tangan gua bonggol. Biar semplek. Ya apain emang sih lu? Lah bikin gede bae. Kuek banget si gemplong. Anak gue kerja nangis. Bapaknya panjang kumis. Dicium bau amis. Gua ntar kalau ada bocahnya, gua teke. Udah penyek diem. Orang laki mau orang urup ditangisin, mentakan ngelunjak. Apaan banyak orang laki, emang sih gemblong doang. Bocah jelek begitu ditangisin orang urup. Emang lantaran apa sih lo? Digalakin sama dia? Bukan, Mbak. Ini nih Naruto mati, Bang. Naruto mati, anaknya Minato. Orang pulau puter. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eh kapan nih dia meninggalnya itu? Emang apa sih dia itu meninggalnya? Ya ilallah, bocah umur mah orang yang tahu ya. Kemarin masih ketemu sama gue di Meriuk sono lagi desa. Sekarang udah ora. Ya elah si Naruto sian banget dah. Iya, Mbak. Mana anaknya masih kecil-kecil banget. Burung bininya jadi janda itu dia. Udah benye, jangan ditangisin mbak si Naruto. Kesian, emang udah jalannya begitu. Ikhlasin benye, sekarang mah kita doain. Mana gue lagi sibuk banget, ono ngegebut masih dua ombukan lagi. Ntar dah kalau ada waktu gue kesono nyaba ke Jepang tahlilan. Iya, Mbak. Ntar kesononya malam ketiga, ge. Ada besetnya, Mbak. Naik bakaran ge sibuk. Cucian banyak banget, Mbak. Ya elah si Naruto, dah gue ampun dah. Udah lama gue mah anggap dia udah cucu gue dewek nih. Dia memang dari masih kecil udah ditinggal sama bapaknya mati. Bocah emang yatim piatu dari kecil. Dia mau bocahnya merih banget. Makanya jadi Hokage, gedenya berhasil. Nggak emosian banget sama anaknya, Mbak. Mana masih kecil. Si Boruto sama Himawari. Doyan bet jajannya mukon. Kan gue sama Nyi, kesian banget. Sama bininya, burun karang dia jadi janda itu si Hinata. Mana masih demplon banget. Gue kira resep. Baba gadang banget sih. Bagian apa sih? Orang boleh begitu, Mbak. Masih masa ida, belum 40 hari. Ntar kalau udah habis 40 hari Bang Purun, masa idahnya udahan, boleh ya Nyi ya. Lu mau kan punya umak walon Hinata? Gue mah kesian nih sama anaknya. Himawari sama Boruto, kesian orang yang nyarikan. Bagi kerupuk apa gue ini lapar, ini lapar. Gue nangis banget dari tadi, kerupuk. Buset, aki-aki. Mesem bae. Abis dapat gusuran kek. Macing lah. Gusuran pala lu empuk. Oh, gue lagi pada sedih nih. Dua tuh. Sedih. Emang bagaimana mulanya? Lu mau orang tahu-tahunya. Gue lagi sedih tuh. Naruto mati. Naruto? Naruto siapa sih? Lah si Naruto. Emang siapa sih si Naruto segetul-getulnya? Het, dia. Hokage. Ini Iya, Bang. meninggal. Mati. Siapa? Siapa? Naruto. Temennya Sasuke. Mati, Bang, mati. Mati tuh. Pusat. Naruto gak kocan. Yang kartun. Temannya si Hachi. Ya, lu mau segala temennya si Hachi. Bukan. Temen Nobita. Ah, dia. Bukan, Ba. Naruto bukan temennya Nobita. Lu lagi, Bang. Sobo tahu. Naruto itu temennya Ninja Hattori. Ya. Ayo. Naruto temennya Sasuke gitu ya. Oke. Oke, 1, 2, 3. Naruto temennya Sasuke. Mati tuh. Gitu-gitu ya. Ayo, ayo. 1, 2, 3. Emang si Naruto siapa sih segetul-getulnya? Kurang. Ayo. 1. Bagian. Ayo. 1, 2,